A zahtakhuai kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 5, a neu 17 pan 19 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah thukham i thupitna hong gen hi. Aman bang ci hiam cih leh, kei pen thukham ahi zongin, kamsangte thuhilhnate ahi zongin a beisak dingin hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. A beisak dinga hong pai ka hi kei a, a kicingsak dingin hong pai ka hi hi, ci-in ah gen hi. Tua banah bang hang hiam cih leh, a man takpi kong gen in ah van le lei a mangthang zongin ka thupiakte khat zong mangthang lo ding hi, ci-in ah amah i a thupiakte i a tangtun ding zia kiptakin, khauhtakin hong gen hi. Tua ahih manin leitungah i et ciangin Pasian i deihna pen kicing den hi. Pasian i a deihna bangin piang hi. Pasian i thukham a thupiakte tangtung hi, a cih bangin piang hi. Ahi zongin ah Pasian thu i up loh ciangin ama deihna bangah a pian hun ciang eite a lungkim zo lote i hi hi. Tua bek tham loin i upnate a picin loh ciangin Pasian i cih bangbang zui nuam lo. Thukham i cih limlim, Pasian i thupiak i cih ciangin ah mi tampite in ah a kihtakhuai, a lauhuai danin ah mu hi. Positive in mu lo, negative in mu. Thupha ngahna, hoihna in mu lo in ah a lauhuai in mu hi. Inn ah sikan a nei, sikan a liante, sikan lian hi ci-in ah hih inn sungah sikan tam hi ci leh kikihta pong hi. Ahi zongin sikan i cih pen nuntak nading, nopsak nadingah a kibawl hi zaw hi, thukham i cih. Ahi zongin ah mi tampi takin thukham zarah hi, thukhun, thupiak tam le nawm ci ni. Ahi zongin ah a phoih a si, kipawlna khat teitei, innkuan sung, bangkua sungah, pawlpi sungah gam le lei a ding thukham a nei lo, thukhun a nei lote khangto ngei lo hi. Tua thukhunte in ah mite mawhsak nading hi loin, a thumangte thupha piak nading, khantoh nading ahi zawkna thu tuni Lai Siangtho tungtawnin i Topa Jesu in theisak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah hih thukhamte a beisak ding lo, Mosi tung pana thukhamte zongin kamsangte thugente pen a maimangsak ding ka hi kei, a kicingsak dingin a hong pai ka hi hi, ci-in ah thukham i manphatna thu gen hi. Tuni-in ah ei mi tampi takte in ah Pasian thu i up ciangin ah bangmah thukham kisam lo hi, zuih ding kisam lo hi, ci-in ah ut ut in ah thukham i a manphatnate a thei lo a, Pasian deihna tawh kilehbulh a gamta mi tampi i om hi. Tua pen khial mahmah hi. Gam khangto khat, innkuan sung a khangto nuam khat, mi khat a khangto nuam khat in ah thukham zui in ah, tua amah i thukhun a zuihna in ah nuntakna hong pia hi. Tua ahih manin eite in ah i leitung nuntakna mahmah ah ni khatin bangteng hih ding ci-in ah thukhun i sep ding, i bawl dingte timetable i neih kul hi. I thunget nadingte zong timetable i neih kul hi. I an nek tui dawn dingte zong zingsang bang ne ding, sun ne ding, nitak bang ne ding ci-in ah timetable i neih kul hi. Tua bangah i neih ciang bekin ah a kikhangto pan hi. Tua ahih manin gam khangto i cihte in ah thukham a zuite hi. Pawlkhatte in ah ut bangin ah ut hun hunin an nek nop hun ah ne ziauziau, lup nop hun ah sun le zan khen lo lum ziauziau. I hih nop bangbang tua bangah a hihte pen a khangto lote hi. Tuni-in ah khualzin gamvak mi tampi tak i om ding hi. Inn panin ah ki-ukna kician sungah om lote, sikan a nei lote koikoi pai ta leh thukham kihta in ah thukham zui zo loin haksatna tuak hi. Ahi zongin ah inn panin ah sikan tak tawh a khangtote in ah a paipaina ah nuamsa hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i kha ading zong sikan i neih kul hi. Sang i kah zong ciangin ah sikan a neina mun sang, sikan tak tawh a ki-ukna mun sangah kikah nuam hi. Border song hoih i cihte pen bang hun a laisim ding, bang hunin bang hih ding cin siate in hoihtakin na bawlsak hi. Tuninah eite in zong i pawlpi in i kha nuntak nadinah sikan hoihtakin thupiak hong bawl hi. Zingsang thungetna, sun thungetna, nitak thungetna, lup thungetna, tua kikalah zingsang le sun kikal thungetna i zon zatehte a ding, tua banginah thungetna tuamtuam hong bawlsak hi. Kum khat sungin i sim ding Lai Siangtho hong bawlsak inah, tuate i zuih ciangin kum thum a cinteh a pat pan a tawp dong a kizo ding hi. Tua pen pawlpi inah Pasian tawh i kizop zia ding, kha nuntakna i ngah zia ding hong hilh hi. Ahi zonginah i ut bangbang sim thei lo maw cih tua kikham lo, a yang sim lo a phamawh dinginah a hong bawlsak ahi hi. Tuate a valah i sim zawh zahzah a kisim thei hi. Tua pen i pawlpi mahmah in sikan a neihna, i kha nuntak nadin lam hong lahna hi. Tua ahih maninah tuninah hih Pope Leo the Great inah bang ci hiam? Thukham a kizuihna munah bang aw za ding hiam cih leh, Topa Jesu in tuisawpna a san laitakinah vantung panin aw khat ngingin, "Hih pa in ka it ka tapa hi, ama thu na mang un," a cih kiza ding hi cinah gen hi. Cihnopna inah Pasian thukham i zuih sialsialin, pawlpi thukham i zuih sialsialin, gam le lei a pana ang kibawl thukhamte i zuih sialsialin, ei mihoih midik i hih manin, gam sung mihoih i hih maninah thukham i zuih ciangin a tung paninah i ngah ding thaman tampi om dinga, "Hih pa in ka it ka tapa hi," cin Pasian inah eite hong tangko ding hi cinah Pope in gen hi. Tua ahih manin eite inah hih thukham zuihnate, i thungetna mahmah zong, i pawlpi i thungetnate, tuate thupitnate phawk ni. Tuninah sikan a nei lo, thukhun a nei lo tenah an ne ta le a ut bangbang, nisim a ut hun hun a mawk ne, thu ngen ta le hong zing pakiman nitak dong a ut peuhpeuh ci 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 ci, a kammal kibang den, zingsang sun nitak cih khen tuan lo, lungsima piang tawm banga tamte bel nei lo a nungta, tuate pen sikan nei lo, Pasian deihna tawh kituak lo. Tua khitteh hih thupiakte khempeuh mi tampite inah hih banga sikan neihna pen a deih lo zong om hi. Ahi zong a khangto nuam mi khempeuh inah sikan a manphatna thupi inah Topa Jesu i kammalte zong sikan tak tawh zui hi. Tua ahih manin tuninah Topa Jesu inah amah leitungah hong paina pen mi tampite inah telkhial inah sikan teng a kiphiat mang, kamsangte thugente, Mosi thugente a maimangsak ding sa hi. Tunin zong leitungah i nuntaknate pawlkhat in democracy ngah lehang i ut banga a kigamta thei, ut bangbang sep theih a, mawhna i bawl nop leng bawl theihna khuan a khuan a i a kingah a sa mi tampi om hi. Democracy i cih zong ut bangbang sep theihna hi lo inah na hoih sep nadinga a kibawl ahi hi. Tua ahih manin tuninah sikan neihna, Pasian thupiakte zuihna, tuate pen a thupitna Topa Jesu in hong gen hi. Kei pen tuate a phiat mang ding ka hi kei hi, a kipsak semsem ding ka hi hi ci hi. Tuninah i gamah democracy i ngah ciangin sikan i neih semsem ding a kisapna thu zong i phawk khol ding kisam hi. Pawlpi sungah zong i lut ciangin ut banga om ding cih hi nawn loin pawlpi hong hilh thute khauhtaka zuih semsem ding a kisapna thute i phawk ding kisam hi. Gam khat mun khat a i pai ciangin hih munah bang sikan kizang hiam, hih munah bang thukhun kizang hiam cih tuate kanin tuate i zuih a le nuntakna man tawh a nungta thei hi i pan ding hi. Tua ahih manin leitung nuntak nading ahi zongin, kha nuntak nading ahi zongin, Pasian thupiakte, Pasian thukhamte zui-in, thukham zuihna in ah nuntakna hong pia hi ci-in ah thukham zuihna tawh i nuntak zawh nang hanciam ni. Pasian i itna pen ama deihna, ama thukham i zuihna tawh i lah ding kisam hi. Tua bangin i lah ciangin ah eite in ah Pasian hehpihna a ngah semsem ding hi hi. Pasian in ah eite pen itna hehpihna tawh thupha hong pia hi mah taleh, eite in ah ama deihna i zuih loh ciang, a thupiakte, a thukhamte i zuih loh ciangin ah ama hong piaksa thuphate nangawn zong kingah kim zo lo hi. Tua ahih manin Pasian in eite a ding hi, eite a dingah a hong piaksa thupha namkimte a vekpi-in i ngah zawh nangin ah ama i deihna bangin ah thukham zui ciat ni, ama hong piak thukhunte zui ciat ni. Tua bang ahih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.